Tangte kadokave aphan sitame dap me kardom pajir-iklo, kardom. Anpen pini abang neli nanglitum aphan lapuson non mena paklang puji ilitum pato het laso ghotona kepho ilitum Karbi. Ili Karbi hian si imena adim imena adim eklong si ilitum ereng hu keso nang kepho nang laso aputhak alam abang tuve aju. Mane tuve aju si laso aghotona phulo adim konatlo put, adim konatlo lake adim ilitum la Kheroni angkang along si ilitum lason kepho nanglo. Imena adim at Karbi Anglong adim, imena adim eklong hem thekuk masi ilitum non abangke ili Karbi atum ke lapuson kepho nanglo. Aputhak kopilo lasi ilitum kadokave Karbi khei kachinghon do-an atum sitame nanglitum sitame laso alam theklong rintipo, chini rintipo, kadokave ta lasi ilitum abang non adhut abang lapuson lo ye, mane ilitum abangke mane party chipupedet, party chipupe nane political party chipupe ra ili Karbi hian, ili Arleng hian chinghon do pute lahei along ilitum cherap nai kenangsot lo non ephrang ilitum ke laso non son ateng pute la-an si ilitum phobom lang. Ilitum idim eklong anta ilitum chelong kedena. Labang ilitum matha pame kani non theklonglo ye abang ilitum la organization Karbi Student Association KSA, KSA atum asareng hu paso gari anta thenglo nanglitum theklonglo ke theklongpo. Lasi ilitum abang non abangke ya depno ta ili ilitum nangli neli ilitum sitame ilitum Arleng hian ili Karbi hian kachinghon do pute laso along abang ilitum cherap chitu the unai ladak abang ilitum political along padut lepin ra ilitum Arleng hian Karbi hian laso kachingki abang kachinghon abang kenangsot pute nanglitum ta nangbar-iknon vang-iknon laso aputhak ilitum ta chesong una. Kalang lo friends, pini neli ta neli neng pungvik lo, mane neli neng yangjevik lo neli ta di. Tuve mada laso alam arilong neli ta neli nem, neli mek mata yang thekthe. Imena adim, imena adim eklong si ili Arleng hian, Arleng atum si ereng ihu keso nang, kepho nang pute ilitum isi te chetherak meme, chinso meme, ili Arleng atum kechini avedet kethek kere avedet lo ma pu lapuson ta ilitum chematha nangkok mati di. Apotsi neli ta di, neli neng yangjevik, neli neng pungvik lo neli ta. Laso alam arilong pen he. Lasi kadokave, kadokave akorte ingjir atum do-an sitame laso bangso aputhak alam abangke kepho-i itum laso alam abangke mane hadak isi, mane organization KSA atum laso dharna do mane PGR pen VGR laso longle alam mati di eviction binai kengsang laso aphan ilitum ladak pen eviction binai pu alam lo mati di. Laso la alam si ilitum hadak dharna dodamlo, voiphit sitame laso adharna kedo jutdet pen mane hem kachedam apor dhut alom si laso mane hadak parok aso kengsang aso atum Bihari atum mane ili Karbi atum aphan mane nangke-attack dun. Areng hu kepaso mane hospitalize asang manai pilo, agari ghora tang thengpilaplo. Lake konatlo adim imena adim amat Karbi Anglong adim amatsi ilitum lason kepho nanglo. Apotsi ilitum ke ineng yangji me lapente chetherak me chinso me apotsi non abang ilitum la-an batai batai ta kepho ilitum lason dolo imena adim eklong matai di. Lasi non abang ke hamphang asong do-an. Lapen yat asong do-an sitame ili Arleng hian, Karbi hian pe laso kachinghon thevik nai, cherap the unai. Non ason along tame ilitum ke ingsam joipo ma. Anpente ilitum lapu matong pangsam klipji ma, tuve son changju tong pangsam klip labang chokche de nai. Chesong lote chesong pame nai, jikuno kam klem othip nai, lasi bang itum along, itum adim pekchot bang akhei atum sitame, itum along atum chot sitame iphan ta la-an nangving del ke ili ta non abangke, laso abangke, yat nang ta ili ta alar huivek nangpo, laso abang si ilitum non abang matha nangpo. Yat le pis ta neli ta neli neng pungvik, neli neng yangjevik ano tuve lapuson alam karilong apor he. Apotsi nanglitum, ilitum cherap cheroi nangpo la. Laso abang kadokave along ta ilitum along ke, kadokave along ta ilitum ke laso ke arpu dolo mati. Ilong ke mena adim klong itum ilitum jongsi chepangtangte pute bang akhei ke ano si jang cherai bom ang bom. Tim klong ithi bompo. Apotsi yat le punoi ta neli ta, neli neng yangji, neli neng ipung ta dokoklo. Anpente kadokave ta cherap cheroi nang, cherap nangpo. Non apor ke ilitum kethur nangpo, karjap nangpo apor ilitum. Apotsi jat le henten ne punoi ta ilitum abang. Lapuson abang ke, kepho abang chelon parpi kepho nangkok. Laso aputhak alam abang ilitum ta non abang ke lahei atum aphan ili Karbi do-an ning isivet dora ilitum jat pen tame lahei atum aphan kalanglo. Kadokave korte ingjir do-an. Lapen neli Karbi Anglong ilitum solangdo rat an sitame di. Non abang ilitum lapu-an angdeng si kephonanglo, mena di meklong masi ilitum ereng hi kesonang kephonang mate ilitum ta thurnang vangoi, kadokave atum sitame laso aphuthak abang ilitum ta chesong nangpo, chepangtang nangpo. Mena di itum, mena di meklong itum kephere nang kopilo akam do ke. Lasi jat le phunon ta ilitum non abang ke bang kebe keche aso si ilitum aphan ke la-an nangkecheng nangdetlo ke. Nangkechenglo. Ereng huta nangpaso thuang deng anlo. Apotsi ilitum ta klem nang jat pen ta neli ta neli neng honduk dovik ano pini labangso lam karjulong apot mane lason lason kotone aphu puma didi. Mena ta la-an lo neli ta nening jangjevik anlo. Ili mena idi meklong itum ereng hu isu kephonang apotsi. Apotsi neli ahin pen nanglitum kadokave aphan ta laso alam abang neli nangpachini ke lalo ya. Mane non abang ilitum athor nangpo, klem nangpo kadokave ta. Cherap nangpo ilitum ta. Imena hiyan, Karbi hiyan, Arleng hiyan chinghon nangpo. Apotsi kadokave aphan ta neli ahin pen an video message neli ahin pen ili do. Dome thakme kardom.